I tērā wā, i te rongo au i ngā waea o te tari e haruru pai ana, e hoihoi ana ngā waea katoa. He kangakanga ana. Kangakanga pai ana ia ki te pua tāne na, i te tokotoko waea. Kangakanga ana e riri ana ki te tangata mōku te take. Ko wai koutou ki te whakatū i tērā wahine, i tērā mea? He mea tērā i runga i te pouaka whakaata. Nā wai i kī e whakaae ana a Aotearoa ki tēnei tūāhuatanga? He tautauhea rātou. Kaua e tuku i te Māori ki runga i taku pouaka whakaata, nē. Me. Ko te mahi tuatahi a tērā tāne, ka tiki mai te waea me te kī, A kāti, ki te kore koe e pai, whakaweto i te pouaka whakaata. Nē, koirā noa iho, ka mātaki ahau i aku hoa katoa e pērā ana ki ngā waea, ki te kore e pai ki a koe, whakaweto. Kāore mātou e panoni. Ko te reo Māori te reo tuatahi o tēnei whenua, ko ngā Pākehā ēnei, ehara ko ngā Māori. I te taituara rātou i a au, nō reira kāore ngā kaikiri i whai wāhi mai ki a au.